Atua. Amen. E le o le taulaga, e le o le leo tetele o tatou mea e fai, a o le faalogo i le upu a le Atua ma gatete ma fai. A, po o le a foi le leo tetele o tatou mea e fai. Amen. O le usitai i le Atua, o le mea sili lea. Sili atu lou usitai i le Atua pe afai na fai atu le Atua iā te oe se faataitaiga e te alu e fufulu le fale le taua. E sili atu lou usitai i le faatonuga lenā a le Atua, nai lo lou alu e tu i tua i le pulelaa ma e lauga. Se a? Ia e i ai le mea o la e manao le Atua e tatau ona e i ai. O fea lava le mea ua valaau ai oe e le Atua, o le a foi se faatonuga a le Atua iā te oe? Sili atu lou mata'u ma fai le mea na fai atu ai le Atua iā te oe, nai lo o lou faamalieina o ni tagata, ia, po o le a lava, ia, se leo tele o ni au mea e fai na e faia e ofo ai nisi, sili atu lou mata'u i le Atua. Amen. Ma e faia le mea na fai atu ai. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i so o se tafa lava o le lalolagi. Toe sooina o le tatou aoga Tusi Paia, ia ma le tatou Bible study nei foi afiafi i le mafuta mai o si o tatou atunuu. I tinā ma tamā matutua, ou te faatalofa atu ai ia, i si o tatou atunuu i Samoa, ia, i taitai o si o tatou atunuu, ae le gata foi lea, ia, o le loaloa o tatou matua, ia, o tupulaga talavou, malosi o le nuu, o le aufaigaluega, e tāua uma lava outou i le faatalofa, ia, i lenei foi taeao, aemaise foi Samoa i so o se tafa o le lalolagi, Faatalofa atu ia te outou, ia e le tuu ai foi auauna a le Atua, o i latou o lo o faapea ona faapea ona laugaina le upu a le Atua, ia mo latou nofo tatalo e tuuina atu Samoa, a o i ai Samoa i lenei vaitau, ia i le tele o le faigata ona saili, ia le tofa o i ai si o tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai le tatou faiga filifiliga. Ia atonu i lenei foi afiafi, o lo o i ai le tatou Bible study ma nisi o vaega e faapea ona tapenaina e talanoa ai. Ae ou te iloa na ou tuuina i luga o lau Facebook page, my own personal page, ia se tulaga o i ai ia le se mea na faailoa foi e le Atua ia te au. Ae sa ou tuuina lava, ou te le i fia talanoa ai, ma ou te le i fia faailoaina foi. Vaega muamua, ona e le gata e tele ia ni ona aafiaga i le ministry, tele ni aafiaga i lou nei tagata, pe afai e le mautinoa. Sa umi la se taimi o nofo ai, e le o se tulaga foi na nofonofo fai, o se mea na tuu ua leva na faailoa e le Atua, ae sa ou nānātiaina lava. Sau se taimi oo i ai se tala. A o lenei afiafi, ta se i tatou tatalo, tuuina atu o lo tatou afiafi i le Atua, ma tuuina atu foi o tatou tagata i le Atua. Amen. Le Atua lo matou Tama, Ieova o au, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo, le Atua o Isaraelu. O oe o le Atua o Samoa. Matou te o atu i ou luma lenei afiafi ma matou valaau atu iā te oe lo matou Atua, se e alofagia lenei afiafi Tama. E lē taupepeloina e se isi oe, e le o oe o se tagata e te tala pelo ai. A o lenei afiafi Tama e valaau atu i le ava ma le mata'u i ou luma Tama. Faailoa Tama lou finagalo, ia aemaise foi Tama le feau ua e aumaia mo si o matou atunuu. O ai ea le tagata ua e manatu mai ai, ma lou tagata faatauvaa ua e faailoa i ai? Ia nisi o vaega Tama e ao ona faailoa Tama. Tama matou te tuuina atu i la ua fio o le feau o le alofa, o le feau o le filemu ma se toe faamanatu o lo o e silafiaina o e faafofoga i tatalo a lau fanau ma i latou uma o e o lo o faapea ona valaau atu iā te oe. Faamaualalo i ou luma aumaia le filemu i lou nei tagata aemaise le alofa moni. Tautala ai le mea moni, aemaise Tamā lou finagalo. Tamā faamanuia la ua fio lenei afiafi, galue lou agaga Tamā ia te i matou uma lava, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Viia le Atua lenei afiafi. Sa Amen. Te i kō muamua lou magava. Sa tau mafaufau, ia, ma tuuina atu pea le loto i le Atua i se taimi umi. Na faanonomanu atu ai lou nei tagata, ia, ma lau mafutaga ma le Alii. E le o au se tagata ou te inkalesi ni mea tau polokiki po o ai se itu o le Vaega Faaupufai ou te, ou te au i ai. Ma o au ia o le, o le Malo o le Atua, o lau lea matafaioi, ou te naunau au ia e, ou te, ou te laugaina le Suafa o Iesu ma le Suafa o le Atua, ua na o Ia lava ou te auauna i ai, ma o luga foi o lau, o le laupepa nei, ou te lē talanoa ai i ni mea faapolokiki, ua outou iloa foi, i luga o lau, i lau private page ma lau, ma lau personal page, ou te lē faailoaina ai foi pe ou te tuuina i luga ni manatu faapolokiki because ou te lē inkalesi ai. E le o au se tagata ou te inkalesi i ia vaega, e, ua outou iloa foi, o au o le tagata ou te inoino ae mix faatasi le faapolokiki ma le Afioga Paia a le Atua. E mamā la le, le, le va o au ma le Atua, ma le va o au ma Vaega Faaupufai ou te lē au i se itu. Ma ina ua ou maua se feau mai le Agaga o le Atua, sa, sa ou talanoa ia, ma ou talatalanoa i si ou toalua ia, ma aumai foi se fautuaga ma ou, ona ou te le i manao e, e tuuina i luga pe faailoa ona e, mea muamua, ua outou iloa, e le gata e tele le tau e, o ona aafiaga, E le gata e upuia ai oe ma isi vaega o lo o puipui i le galuega ma vaega uma ia. Peitai, lenei aso, ua tuuina e le Atua ia le mafanafana i lou loto, ou te faasoaina atu ai i luga, o lo o i luga la o lau private page. Sa ou tuuina atu foi lea feau i le, i le, i le, i le pō anapō. Sa ou tāina ma ou tuuina atu i le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ma loʻu faanaunautaiga, e leai soʻu lagona e ou te tuu ou te faailoaina i le lautele ona e it's not for anybody i loʻu ia nā ia talitonuga peitai, ua alu lenei aso e le o i ai se filemu i loʻu nei tagata i le i lenei feau o le ala lea na mafua ai ona ou faailoaina ia pei ona ma ou tuuina i luga o le tatou i luga o lau personal page. Ia, toatele nisi o i latou o lo o shareina, ae ou te A faapea atu foi i o tatou tagata, Ia taitaia tatou e le Afioga Paia a le Atua, pei ona ou tomua atu, e le o au o se perofeta, e le o au foi o se, se atalii o se perofeta, ma ou te le special foi. E le i faapea ua faaali le Atua ia te au e pei ona faaali ia Mose. E i ai nisi te ua faapea, Sau alii le Atua talanoa ia te oe, ae kuʻu isi tagata. Atonu o le mafaufau na o nisi, e maualalo le loto i luma o le Atua, pau a lau ia o au, na lou faalogo a ma fai le finagalo o le na auina mai au. Amen. O le a natia ia nisi o tulaga ia, ma nisi o vaega Ae o le a ou talanoa au lenei afiafi, o le feau mo tatou uma, ia po o le feau foi mo Samoa. Ae ina ua ou tuuina atu, ae o le a ou alu foi e faamatalatala loto nisi o vaega, ona ua pogisa le nuu. O lo o moomia foi e tagata ia le leo o le Atua, po o le a le finagalo o le Atua mo Samoa. Ia atonu ai na faatali nisi e sau se toeaina matua lava e se isi ua leva ona talaina le talalelei e sau e talanoa atu iā Samoa. Ia atonu o le a le talitonuina foi e nisi lou nei tagata i le vaai mai o se tagata faatauvaa le auauna. Ae le afaina lena i lou mafaufau. O au, o lo o soifua le Atua, o le na ia valaauina au. Amen. O le a ou alu le Afioga Paia a le Atua. Ia sau se taimi, ia ona ou a, talanoa atu laia, ae o, o, o lau talanoa lea, o se taimi muamua lea ua o le a ou talanoa i Vaega Faaupufai ma le faapolokiki, ne, ne sese le faiga o le tala. O le a ou le talanoa i faapolokiki, a lea o le a ou talanoa i le faaiuga o le faiga palota, ma aumai se ata, ma faamatala atu ai loa le tulaga o le a i ai ia si o tatou atunuu. Amen. I le faiga filifiliga o le tatou atunuu sa i ai le faiga palota a Samoa, Ia atonu i le taimi nei, o la e vevesi Samoa e tau faavasega le 10% ma le 9.8%. Ia, po o le a foi lona faauigaina. O i foi, o i foi lea tatou te iloa ai, e leai se, e, e le atoatoa se Tulafono a tagata. Amen. Ua na o le Tulafono lava a le Atua po o le upu a le Atua e mautū. Ae o mea na fai e tagata, e le mautū. Ia ua e vaai o lea ua le iloa po o le 9.8 po o le 10, pe round pe le round ina. Aisea? Ona o mea na fai e tagata. O i foi, o lo o ave i ai le vaai a tagata faapea o le amiotonu a le Atua e tatau ona round up. E ese le amiotonu a le Atua, ese lava le amiotonu a le aufaipolokiki ma latou tulafono. Right? I le faiga filifiliga a Samoa na i ai le faiga palota, lea ua, ua i ai le, le Vaega Faaupufai ina ua maea e tai 25, 25 le HRPP, 25 le FAST. O vaega ia e lua sa faapea ona, ona maualuga mai le numera. Right? I le, i totonu o, o le vaaiga faafaiga palota, o la e tutusa tai 25, 25 le FAST, 25 ia le HRPP. I le aofaiga o tagata palota i totonu o Samoa, e sili atu ona toatele ma mamao le, le manumalo o le HRPP nai lo le FAST. Tele atu tagata na palota i le HRPP nai lo tagata na palota i le FAST. O fact mea ou te talanoa atu ai. Ae a tuu mai i totonu o itumalo, o la e tutusa ai e tai 25. E ala ona ou faamatalaina atu vaega ia, ina ia oo le taimi e toe talanoa mulimuli atu ai, o la ua malamalama si o tatou atunuu i le a, le eseesega o le amiotonu a le Atua, ma o le a foi le vaega la e galue mai ai le Atua. Tatou te le finau i vaega ia na ou talanoa atu nei. We all know, a tuu ae i totonu o tagata o lana palota, toatele atu tagata na latou palotaina le HRPP. Ae a tuu mai totonu o itumalo, e tutusa e tai 25. Ina ua fai le sailiiliga, ma ua vaai foi le itu o le faiga palota, o lea ua i ai le sui faaopoopo o le HRPP, 25, lea ua 26 ai. A o lea e talia le faaiuga, ia lea ua filifili foi Tuala ma ua alu i le itu a le FAST. Lea la ua tai 26. O lea foi la tatou te talia, po o le a lona faaiuga o le a i ai. Ia te au, matua leai ma sina ou popole lava i le mea na i ai. I don't care po o ai e tu mai, ona ou te le tu i se vaega e tasi, ma ou te le inkalesi ai foi po o ai e tu mai. That's the truth. Ia. Taatia la le itu na le pito lea. Right? Te u koe foi mai u koe talanoa ai pe a ua oo i tua le vaega i tua, ae se i tatou o i le upu a le Atua. E faamatalatala atu foi mea mea tau le faapolokiki, le ese o le amiotonu a le Atua, ese le amiotonu a le tagata. Amen. E tutasi le amiotonu a le Atua. E le au le Atua se 10% ma se, ma se 9.8. Why? Because that's not his word. E le o se faamasinoga lena a le Atua. O le Atua e silasila i le loto. O le faigata lena o le, ona fai e le tagata o le faamasinoga amiotonu a le Atua. Ona o le Atua, a faamasino le Atua, e faamasino i le loto. Leai ma se isi o i tatou na iloa mea la i totonu o loto o tagata. Tatou te le o iloa po o a mea la i totonu o le loto o le HRPP. Tatou te le o iloa mea la i totonu o le loto o tagata o le FAST. We don't know that. Na o le Atua lava na te mafai na vaai i vaega ia. Na o Ia foi la e mafai na faia le faamasinoga. Amen. Hallelujah. I totonu o le tusi a Failauga, lona mataupu e 9. Fai mai le tusi a Failauga fuaiupu e 9 mai, Ua ou iloa foi lenei poto i lalo o le la. Ua tele foi lea i lou manatu. O si aai itiiti, e toaitiiti foi tagata na i ai. Na alu atu foi i ai le tupu tele, na ia vagaia, na ia fai foi olo tetele e faafeagai i ai. Na iloa foi le tasi tagata mativa, ae poto, na ia faasaoina foi le aai i lona poto, a ua leai se tagata na ia manatua lea tagata mativa. O lea e talanoa le Tusi Paia i i le tagata mativa, e leai sana tupe, ae na ave i ai e le Atua le poto e laveaina ai, sa laveaia ai le nuu. Ae fai mai ua le lagona e tagata o le lalolagi ma tagata po ua le lagona foi ona e leai sana tupe. O le vaaiga ia faalelalolagi, a vaai mai le tagata vaai mai ia Kevin, o, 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 o le tagata faatauvaa aisea, e le i ai se tupe a Kevin, ma e leai ni faailoga maualuluga o Kevin po, po o loia, o le vaaiga lena a le tagata. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, na iloa ai foi le tasi tagata mativa, ae poto, e le o talanoa la i se degree, o le poto mai le Atua pei o le poto o Solomona, lea uma tatou o tatou te talanoa ai. Amen. Fai mai, ae poto, na ia faasaoina foi le aai i lona poto, a ua leai se tagata na ia manatua lea tagata mativa. Ona ou faapea ifo lea, e sili ona lelei o le poto i le malosi, ae inosia le poto o le mativa, ua le faalogoina foi ana upu. Po o le a lava le tele o le poto na avatu e le Atua ia te oe, ae a leai sau tupe, e le taitai lagona e, e, e tagata o le lalolagi lou poto. Ae o le Atua, e ese lava ala o le Atua fai mai o ona ala e le o tatou ala, o ona manatu e le o tatou manatu. Atonu o la e faatali se isi e sau le Atua e galue mai se toeaina e sinā le ulu e avatu se feau, po o se isi e taumatua ma se, ma, ma se tagata e leai sana ava. Atonu o la e faatali se isi se i se i talanoa atu ai le Atua. Tou te iloa o le Atua e oo ai le asini na faatautala ai le Atua. Afai na faatautala e le Atua le asini, e sili atu oe nai lo le asini. E mafai foi e le Atua ona faagagana ia te oe. Amen. Afai na mafai e le Atua ona ia faaaogaina so o se mea lava e manao le Atua e faaaogaina ai, e le sili ea la i tatou, e le mafai ea e le Atua ona faaaoga o tatou tagata faatauvaa, o tatou ua na o ni ave feau. Amen. Fai mai laia, e sili ona faalogoina o upu filemu a e popoto i le alaga a le faipule valea. E le o ni upu, o upu a le Tusi Paia. Amen. O lea e talanoa mai le poto i i, fai mai e sili atu, mai e sili ona faalogoina upu filemu a e popoto i le alaga a le faipule valea. E sili ona lelei o le poto i ʻaupega o le taua, ae maumau i le tagata agasala e toatasi mea lelei e tele. Amen. I totonu o le failauga e, i le failauga o lona mataupu e, e fa, fuaiupu e 13, foi mai, E sili ona lelei o le tama e mativa ae poto, i le tupu e toeaina ae valea, ma le lē toe fia aoaoina. Ese a le faasamoa, e ese le, le faiga e, a, le faasamoaina e toeaiina Samoa, a, matua fai mai, e sili ona lelei o le tama e mativa ae poto, i le tupu e toeaina ae valea, ma le lē toe fia aoaoina. Atonu e fai mai nisi o, o afioga ia paia a le Atua, o le Tusi Paia, o la e talanoa le Tusi Paia i le, e ai le, e i ai le feau a le Atua e ave i le faiaoga, e ave i le faifeau, e ave i le perofeta, e ave i le tiakono, e i ai foi le feau a le Atua, e, le, le faatonuga a le Atua i fanau, e i ai foi le faatonuga a le Atua e ave i tupu ma faipule, e maua uma i totonu o le Tusi Paia. A, e le i faapea la na aumai fuaiupu ia e faatatau i faipule ma e o, o i le pule, e mai e keukeu ai le Tusi Paia. No, na aumai foi tatou te talanoa ai. Aisea? O vaega uma o le Afioga Paia a le Atua. Amen. Haleluia. I totonu o le Tusi Paia, na ou taua ai, fai mai le Afioga Paia a le Atua, e lē faamatalafuaina Afioga Paia a le Atua, e lē mafai, e leai se isi nofonofo a aumai ia, ia, ia ni perofetaga, seivaganā ua, ua galue po ua inspire mai e le Agaga o le Atua, pe na osofia e le Agaga o le Atua. La e talanoa ai le tusi a le, a le 2 Peteru o lona mataupu muamua, fuaiupu e 20 ma le 21 foi mai, ia mua'i loa lenei mea, excuse me, ua leai se valoaga o i le tusi e faamatalafuaina, auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata paia o le Atua, na talatalaina mai ina ua osofia mai e le Agaga Paia. Amen. O tagata paia, na osofia e le Agaga o le Atua, lea e mafua ai na tusia mea i tatou te faitau i le Tusi Paia. A, o Afioga Paia uma lava la a le Atua, Amen. I totonu o le tusi a Eperu, o lona mataupu e 4, fuaiupu e 12, fai mai, auā o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matuā galue foi, o lo o sili foi lona maʻai i pelu uma e faatau maʻai i tū, o lo o vavae, a, vaevae foi e oo lava i le vavae eseina o le loto ma le agaga. O gaugātino foi ma aano o ivi, o lo o faamasino foi i manatu ma filifiliga o le loto. Haleluia! O le Atua ma Lana faamasinoga, o le faamasinoga maualuga lea. This is the high court, o le faamasinoga pito sili lea ona maualuga. A oo la ina fai le faamasinoga pe finauina ni mataupu, na o le upu lava a le Atua e mafai ai ona iloa le mea la i ai le loto. Pau lava lea o le, o le, o le, o le upu fai mai o le pelu a le agaga, o le afioga lea a le Atua. This is the sword of the Spirit, o le upu a le Atua. E na o le Afioga Paia lava la a le Atua e mafai ona faaalia mea la i o tatou loto. O mea na i lou mafaufau ma lou loto, leai ma se isi e iloa. Na o le Atua e, na o le upu lava a le Atua e mafai ona vavae eseina. Amen. La tatou o e aumai se faataitaiga mai tua i le feagaiga tuai, se tasi o faamasinoga na faia i totonu o le Tusi Paia. Faamasinoga i totonu o le muamua tupu o lona mataupu e 3. Tatou faitau mai le fuaiupu e 16 seia oo i lalo o le faaiuga. A, o i lea na faia ai le faamasinoga e le tupu o fafine talitane e toalua. Se i tatou vaai le faatinoina e le Atua o lana faamasinoga amiotonu i totonu o i. Amen. Fai mai, ona o mai ai lea i le tupu o fafine talitane e toalua, ua la tutū i ona luma. Ua fai mai a le tasi fafine, Le alii e, ma te mau ma lenei fafine i le fale e tasi. Na ou fanau foi, sa mai ai foi ma ia i le fale. Ua oo foi i le po tolu talu ona ou fanau, ona fanau ai lea o lenei fafine, sa ma faatasi, sa leai se tagata ese ia te i māua i le fale. Ua na o i māua lava sa i le fale. Ua oti foi le tama a lenei fafine i le pō, auā ua taoto ʻo ia iā te ia. Ona tulaʻi lea ʻo ia i le tūlua o pō ma ao, ua ave ese laʻu tama sa iā te aʻu. A o moe laʻu auauna fafine, ua ia faataoto iā te ia i lona fatafata. A ua faataoto mai e ia lana tama ua oti i loʻu fatafata. Na ou nofo i luga i le taeao e faasusu i laʻu tama, faauta ua oti ia. Ua ou matuā matamata i ai i le taeao, faauta, e le o laʻu tama tane na ou fānaua. Ona fai mai lea o le isi fafine, E leai, a o loo ola o laʻu tama lea, a o le ua oti o lau tama lea. A ua fai mai le tasi, E leai, a o le ua oti o lau tama lea, a o le ua ola o lau tama lea. Ua faapea ona la tautalatala i luma o le, i luma o le tupu. Ona fai atu lea o le tupu, Ua fai mai le tasi, O le ua ola o laʻu tama lea, a o le ua oti o laʻu tama lea. A ua fai mai le isi, E leai, a o le ua oti o laʻu tama lea, a o le ua ola o laʻu tama lea. Ona fai ane lea o le tupu, Inā aumaia se pelu. Ona latou aumai lea o le pelu i luma o le tupu. Ua faapea mai foi le tupu, Ia isi lua le tama o loo ola, ma avatu le tasi itu i le tasi, ma le isi itu i le isi. Ona fai mai ai lea i le tupu o le fafine e ana le tama o loo ola, ua faapea mai, Auā ua mutimuti vale lona loto ona o lana tama, le alii e, avatu le tama o loo ola iā te ia, aua lava ne i fasioti iā te ia. A ua fai mai le tasi, Aua, aua le aumai iā te aʻu, pe avatu iā te oe, ae isi lua ia. Ona fai atu lea o le tupu, ua faapea atu, Inā ave ia o le tama o loo ola iā te ia, aua lava ne i fasioti iā te ia, o lona tinā lenā. Ua faalogo Isaraelu uma i le faamasinoga na faia e le tupu, ona matataʻu ai lea o i latou i le tupu, auā ua latou iloa, ua iā te i latou, ua, ua ia te ia le poto mai le Atua e faamasino ai. Aleluia. Ti tatou o muamua e i le faatinoina o le faamasinoga faale-Atua. Amen. O le faamasinoga lea, e leai ni ona pine faamau. No evidence. E le o i ai se pine faamau a le fafine o la e ola lana tama. Po o se pine faamau foi a le fafine o la e ua, ua oti lana tama. E le o i ai ni pine faamau e faavae i luga o le faamasinoga lenei. A ia e iloa foi, o fafine i totonu o le Tusi Paia, o la e matuai manino lava le fai mai o le Tusi Paia, o fafine talitani. Aisea ua faamanino ai e le Tusi Paia o fafine talitani? Mea muamua, o fafine nei e ola i le faatosina. E maua ala, e maua ala oloa mai le ola faatosina, e o e faatosina tamaloloa ina ia mafai ona faataunuu se vaega o le a, a vaega na, ia, ina ia maua ai foi le oloa, o, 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 o oloa la ma le tamaoaiga o fafine nei, e maua mai le ola faatosina. Right? I totonu o le Tusi Paia, a talanoa i le pepe, e talanoa i le amataga fou, pe talanoa i le faaaliga, o the vision. Ah. O fafine nei, o le talanoa i le, i le, i le au faatosina, po o fafine talitani. O le vaega muamua o le fafine talitani, o tagata e ola i le ola faatosina, ma le lona lua, leai ma se isi e talitonu i upu a vaega ia. E le mafai ona faamasinoina upu a le toalua lea, aisea? Ona o la e ola uma i olaga faatosina. E le talitonu ai la, ma e leai foi ni pine faamau e fai se a, o itu uma lava e faatosina uma lava. E le mafai la ona faamasinoina i le system a le, a le a foi, a Isaraelu pe o i ai se tulafono a Isaraelu e mafai ai ona faamasinoina. Vaega muamua, ona e le o iloa po o fea sao e le o i ai ni pine faamau e faamau maututū ai le itu e a, e ona le tamaitiiti la e ola. Amen. O i loa na faaaogaina ai e Solomona se poto e ese pe na ia faaaogaina ai loa se metotia e le i faaaogaina i totonu o le a, o faamasinoga. Ua faailoa i ai e le Atua le poto e faia i ai le faaiuga o le faamasinoga lenei. Pei ona ou fai atu, fai mai le tala a le, a le tupu, aumai le pelu. I totonu o le Tusi Paia, a talanoa i le pelu, o la e talanoa foi mai o le pelu o le a? O le upu a le Atua. O le pelu a le Agaga, o le upu a le Atua. O le pelu foi, lea na tatou faitau totonu o le Tusi a Eperu 12, 14, foi mai o le pelu e mafai na vavae eseina ai le mafaufau ma le loto. Pau lea o le pelu e maai, e iloa ai le mea o la i le loto o le isi ma le mea la i le mafaufau o le isi. E le o iloa e le tupu po o fea tonu lava le fafine e ona le tama, a o fea le fafine o la e pepelo. A na le faaaogaina le poto mai le Atua e fai ai le faamasinoga, e le mafai ona iloa o le a na faaaogaina le a? Le pelu. Ina ua avatu loa le pelu, ua tatou iloa le mea na maua mai le pelu. O i ina na iloa ai le mea la i le loto o le fafine moni e ona le tama. Ina ua avatu le pelu o le ava e lua le tamaitiiti, na iloa ai ina le alofa o le fafine moni. O i ina faatoa vavae ese ai le a? Le mea e ta'u o le alofa moni. A o ina foi na iloa ai le fafine pepelo. A, ina ua faaaoga le upu a le Atua po o le pelu, o i na iloa ai ma vavae eseina ai le loto ma le mafaufau, le mea o lai le loto o le tagata, ma le mea o lai le mafaufau. Amen. O le upu la a le Atua, pau lea o le upu e mafai ona faamasinoina ai le mea e ta'u o le amiotonu a le Atua. E le mafai ona faaaogaina le Tulafono a Samoa. No. E le mafai. O lea la e alaga le atunuu ma fai mai, fai le amiotonu, fai le amiotonu. E i ai le mea e ta'u o le amiotonu a Samoa, e i ai le mea e ta'u o le amiotonu a le Atua. Amen. E i ai le mea e ta'u o le amiotonu a Samoa, e i ai le mea e ta'u o le amiotonu a le Atua. O le Atua la, e faaalia le amiotonu a le Atua e ala i lana upu. Pau lava lea o le upu, le Afioga Paia a le Atua. Mea lena a o tatou faitau, ia o tatou matatau i le Atua. Aisea? This is his precious word. O i e whaa, o i e uma i ai whinauga. O le upu a le Atua. Ia aua nei outou faapea ai ou te, ou te tu i se Vaega Faaupufai. No, guys. Ou te tu au ia le Afioga Paia a le Atua. O lea ou te tautalanoa atu i le feau mai le Agaga o le Atua. Amen. Sa ou vaaia i le Agaga, na ou vaaia le o i ai le pule, o nofo i luga o le laulau. Na ou vaaia foi le o lo o agaia le pule, o lo o tu i luma o le o lo o nofo i luga o le laulau. Na saili le o nofo i luga o le laulau i se ala e faailoa mai ai lona, lona malosi, ae le i mafai. Sa ou nofo A umi se taimi o ou nofo ma sa ou talanoa i lou toalua ma faamatala ma, ma ou saili au ia i le Atua i lou loto ma ou vaai i le Atua. Ma ou te le i fia talanoa ai foi, ona e, ou te, ou te musu e taupepeloina le Atua, ma le lona lua, ou te musu foi au taupepeloina au. Ina ua faamalosi le Atua i lou loto, o le ala foi lea ua ou a, talanoa atu ai. O lea ua i luga o la'u private page se message na ou tuuina atu, ma ua ou faailoa atu ai le ua filifilia ma le vaega ua filifilia e le Atua e avea ma tatou te tauaveina. Ia outou iloa, e tou te le i malo i le faiga palota, ae o le Atua ua ia faia le auala mo, mo outou. Ia outou faamaualalalo i le Atua, ma outou faia le amiotonu i luma o le Atua. Ua, o le upu a le Atua o le vaega o lo o tulai mai, e lē toe tulai mai e faavavau, e lē toe i ai se, e lē toe i ai se faigamalo e tulai mai ai le HRPP. O le a, a o le a faapea ona tulai mai le FAST. Ou te le o fai atu la o le a tu ai lava le FAST e faavavau. Leai. Pau le vaega lea ou te faamanino atu i le feau na tuuina mai, e le toe tulai mai le HRPP. Sa ou, sa umi se taimi ou te le i, sa ou nofo ma ou, e le i ai so'u filemu ma ou te le i fia tautalagia lea vaega. Ona na faailoa e le Atua ia te au, ma toe faamanatu, i le tausaga e 2016, sa faia ai se saunoaga a, a le o lo o i ai le pule i luga o televise, ma faapea ai, o lona malosi e pei o le pulumakau, pei o le pulumatau, ma e faavavau foi le HRPP. A o i na toe aumai ai e le Agaga le mafuaaga, o i na ia aveesea ai le mamalu mai luga o le faigamalo a le HRPP. Ou te faia lenei feau ma lou gatete ma lou mata'u i luma o le Atua, ona o lea ua ou talanoa sa'o atu lava ma avatu ia le vaega lenei e faailoa atu. E le i faigofie ia, o le a tele nisi o le a fesili mai ia, le na tai 25, tai 25 la ua tuu i le Atua. O ala o le Atua, e le o tatou ala. O manatu o le Atua, e le o tatou manatu. Ae ia o tatou faia mea uma ma lo tatou ava ma lo tatou matatau i le Atua. Fai mai o le mitamita, Inā mitamita ia o ia ina ua ia iloa o ia o ai, o le Atua, o le e faia le alofa, ma le amiotonu ma le faamasinoga i le lalolagi. Tasi a le mea e mitamita ai le tagata, ia e mitamita i le Atua. Faapena tatou uma lava, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto, o le malosi i lona malosi, ma le tagata faamaualuga i lona ma lana oloa ma mea uma, aua tatou te mitamita ai. O le fafine, o le tasi fafine, ina ua momoe, ina ua ia iloa ua oti lana tama, ina ua taoto ai luga, Fai mai na tu i luga o le po, ua alu ua faatinoina se galuega le talafeagai. Ua ia gaoi mai le pepe a le isi fafine, a ua fai mai o le a? A ua ave le pepe ua oti ua ave i le fafine na ola lana tama. A o taumafai le Agaga o le Atua e faamatalatalaina mai ia vaega ma le mea o lo o tautalanoa mai ai, na o le Atua e faia le faamasinoga tonu tatou te faamoemoe i ai. E pau lava le mea ua ou maua mai le Alii, e le toe tu mai le le Vaega Faaupufai a le HRPP e faavavau. Ae tatou tuu i le Atua vaega uma. Amen. Pau lava na o le mea ua tago'u e faamautu atu, ou te le toe faaopoopo i nisi tala, pe ou te toese i ni mea na fai mai ai le Agaga o le Atua. Ae na ou tago avatu ia la ua i luga o la'u private page i le vaega lena. Ae faafetai i le Atua i lana i lona finagalo, aemaise foi le faaalia, ia, pei ona ou fai atu, ia, ua amata foi na omai foi le toatele, ia, ua fai mai lenei ma lena. Viia le Atua. Amen. Faafetai i le Atua pe a sauaina outou ona o a'u. A, fetalaiga a Iesu. Pau o lea, Samoa, tatou ola faamaualalalo i luma o le Atua. O fea lava ia le taitai o le a tulai mai, ua ua ou iloa ua faatuina e le Atua i le, i le vaega le FAST, mo le lumanai. O ai lava o le a tuuina e le Atua i le pule, faamaualalo i luma o le Atua. E na tofia outou e le Atua, aua la le faia i lou malosi. E le o le fitafita, e le o le malosi, a o le agaga o le Atua. Ua na o se, na o le tatalo a le auauna faapea foi Samoa. Ia faamanuia le Atua i la outou nofoaiga, ou te le iloa po o afea o le a faamautu ma faamausalī ai. Pau o lea ua ou mautinoa, ua filifilia outou e le Atua. O le a ou le faamatalaina ia le tele o vaega na ou vaai i ai. O le mea lena, le mea lena aʻu e talatala atu i se taimi, ae ua ou talanoa atu i lenei afiafi ma faailoa atu le finagalo o le Atua Samoa, ia toa le tai. Aua foi le sii ia se gagana ia po o se vaega, aua ne i ai se mea e afaina ai lou loto, le va o oe ma le Atua, aemaise le va o oe ma tagata, ia mamā lou loto. Faafetai i le Atua mo le Afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta o lo o i ai. Ou te faafetai i le Atua, viia le Atua mo outou, faafetai mo le taitaiina o le, o le atunuu. Ae i lenei afiafi, o lo o sisila fofoga o le Atua, o lea foi ua ou talanoa atu i lenei afiafi, o le feau lea, ua ou fai atu i le taimi lenei, na ou tuuina atu i le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST, na ia silasila i ai, ia e le i tali mai. Ae o la ua na ou tuuina atu ai, ia ma e leai so'u agaga e fia faailoa, e leai se isi o fia popular i nei mea. Ha, aisea? Because ia tatou matatau uma iā Ieova. Faia foi lenei feau ma lo'u gatete ma lo'u mata'u i luma o lo'u silasila fofoga o le Atua. O le a faapuupuu ai i se tala ma le tatou polokalame lenei afiafi, ona o lea ua ou vavaeina esea lenei afiafi, ou te talatalanoa ai i le vaega sa ou le fia talanoa ai. Peitai, o lea ua faamalosia lou agaga ou te talanoa ai, ona ua ou talitonu mai le agaga o le Atua, ua faapea ona faatulai mai le Vaega Faaupufai a le FAST e taitaia si o tatou atunuu. Samoa, aua ne i o tatou faamaualuluga i le Atua. Fai mai e tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa i le loto maualalo. Tatou uma, e le na o nisi e nofo i luga o nofoa maualuluga e tetee ai le Atua. Anybody. So o se isi lava e faamaualuga i le Atua, e tetee ai le Atua. Na toe faamanino mai e le Atua le vaega lea ina ua i totonu o le tusi Esekielu. Atonu e le o manino nisi i le Haleluia. Tusi Esekielu o lona mataupu e 28. O lo o talanoa ai le Tusi Paia i i le tupu o Turo. O le tupu lea o Turo, ua faamaualuga lona loto, o la i totonu o le, o le feau na ou tuuina atu i luga o le, o lau, o lau, o lau message mo i latou o lo o faapea ona latou iloa. O le tupu lea o Turo, o ia o le tagata, ae fai mai o ia o le Atua. O i na, na teena ai e le Atua le tupu lea o Turo. Ia na foi i totonu o le a, o le feau sa faapea ona tuuina atu. Na i ai nisi o i latou e, o lo o fesili, ia o fea o i ai le tupu o Turo, o le a le mafuaaga o le feau, na aumai lava i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia o Tanielu, le Tusi a Tanielu, o le Atua, o ia na te fesuiaia le tau, o ia foi na te suia tupu, a, ma e taitai. E leai se isi e fai mai e, e tumau lona malosi, e leai foi se isi e fai mai e faavavau lana pule. Ua na o le Atua lava e faavavau lana pule. Atonu o la e toatele nisi o faapea, ia, i le tele o vaega ia ma nisi o prophecy o lo o i ai, a na ua ou faama, you know, faamaninoina atuga ia le tatou, le feau na tuuina mai, e na o le Atua lava e faavavau lana pule. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa, tatalo i le Atua ia faapea ona i ai le filemu o le Atua ia te i tatou uma lava, i ai le filemu o le Atua ia Samoa. Pei ona ou fai atu, ou te le o talatalaina nei, nei vaega ona o se fia popular o se isi. Pau le, le, le agaga ia te au, ia faataunuu le finagalo o le Atua, ia ma tatalaina atu le vaega na ou vaai ai i le taimi ma le Atua. Sa taumafai e natia, na ua faasoa atu. Faamanuia le Atua, o le a tatou tatalo mo Samoa. Le Atua lo matou Tama, ou te viia la au afio i lou alofa ma lou agalelei, i mea silisili ua e faia mo si o matou atunuu. E, ou te le fia faaopoopo se upu pe ou te toese Tama mai vaega na e aumaia, ae mata'u Tama ma ava i ou luma, se i e alofa Tama. Galue lou agaga, faia lou finagalo, ae aua lava o matou loto, faamanuia i le ua e filifilia, o le a taitaiina si o matou atunuu ma le faigamalo o le a tulai mai, ia i ai le taitaiga a la ua fio Tama, faamanuia iā Samoa ma ona taitai, faamanuia Tama ia te i matou uma ia taofimalaina si o matou atunuu, ia faapea ona faamamao e la ua fio ia mala tamao, matagi ma afa, ma ni mea o foufou mai i si o matou atunuu Tama, ia taofimalaina e la ua fio, faamanuia la ua fio ia i ia le Vaega Faaupufai e le HRPP, ia ma i latou uma lava o lo o i ai Tama, faamanuia la ua fio ia te i latou, faapea foi le Vaega Faaupufai a le FAST, ia i ai le galue o lou agaga, taitai ia te i latou e tusa ma lou finagalo, aua ne i faia i le malosi, a ia faia e tusa ma le taitaiga a la ua fio. Faamanuia mai oe Tama i lenei afiafi, aemaise si o matou atunuu ma le matou faigamalaga. Foi le viiga ia te oe lo matou Atua, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Haleluia. Samoa, faamanuia le Atua i lau tapuaiga. Ia faapea ona tumau i le faatuatua i le Atua. Aua tatou te fia popoto i le Atua. Aua foi tatou te faamaualuluga i le Atua. Fai mai o tatou faamaualalalo i le Atua mo tatou faailoa o Ia ma Lona finagalo. Sau se taimi o i luma, toe tatalaina a tatou mataupu, ae ou te iloa, pau lena o se vaega ua mafai ona faatagaina mai lenei afiafi, ou te talatalanoa atu ai. Faamanuia le Atua ia te outou ma la outou sailiga i luma o le Atua. Mo le taimi nei, o Kevin Uluiva lenei, ou te alofa tele mo outou. Tatou toe feiloai i se taimi o i luma, ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene.